Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiarisatta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naak kikkut naalakkersuisunut ilaasortanngornissaat suli avammut nalunaarutigineqanngikkaluartoq naalakkersuisunngortitsiniarluni isumaqatiginninniarnerit tupaallaatigineqartumik sisamanngormat ualikkut saqqummiunneqarput. Siumut, Atassut Demokraatillu ukiuni sisamani tulliuttuni naalakkersuisuuteqalersussaapput. Naalakkersuisoqarfiusussat katillugit qulingiluaasussat naalakkersuisunut siulittaasuugallartup Kim Kielsenip naalakkersuisunngortitsinermi isumaqatigiissut ualigaa sisamanut atsioqatigiissutiginerani nalunaarutigaa. Naalakkersuisuutitaqalersussallu ataatsimoorfissaqarnissartik siunnerfigaat. Pingaarnertut suliniutissatut ilaatigut tassaapput suliffissaq nutaat, imminut pilersorneq, inuttut atugarissaarneq, ilinniartitaaneq minnerunngitsumillu nunatsinni aningaasarsiorneq. Siumut siuttoralugu Atassut Demokraatillu naalakkersuisuutitaqalersussanngorput. Naalakkersuisut siulittaasorileriunagassaat Kim Kielsen maani aallakaatitsivimmi pulaartorulersinnagu suleqaterput partiini minnerusunik naalakkersuisuutitaqalersussanik nikorfaqateqartoq Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaniittoq attaveqarfigaarput. Siiva, tupaallaatiginartumik Atassut Demokraatillu suleqataanissaa suaarutigineqarpoq. Tamanna qanoq pisimava? Tassa ullaap tungaanili maani isumaqatiginninniarnerit imaluunniit partiinut oqaloqatiginninnerit Siumuminngaanniit ingerlanneqarsimapput. Ingerlanneqarput taavalu qanoq suleqatigiinnissamut imaluunniit naalakkersuisooqatigiittoqalernissaanut tunngaviusussamik saqqummiisoqanngitsoq. Uagut isumaqalersimavugut immikkut qanoq oqarnissarput imaassinnaavoq tunngavissaqartoq naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatigiittoqarsinnaanera qanilliartunnguatsiarmat. Kisianni ippassarneqarluta nalunaaqutaq sisamanut immikkut qanoq oqaratta taava Siumut ataatsimiittarfiani atsioqatigiinnissamik saqqummiisoqarpoq. Tamannalu tupaallaatigineqannguatsiaqaaq tamaginnit, soorunami Demokraatinit Atassutikkunni Siumukkunillu taanna immaqa tupaallaatigigassaanngikkaluartoq kisianni Partii Nalerakkormiut Inuit Ataqatigiillu tupaallaatigeqaat aammalu allat tamanna tupaallaatigeqaat, nalunaaqutaq sisamanngoritsiartoq naalakkersuisooqatigiinnissamut atsioqatigiittoqarmat. Maanilu nikorfaqatigaakka naalakkersuisooqataalersussat. Tassalu Atassummiit Knud Kristiansen naalakkersuisooqatigeeqqittussanngorpusi. Naalakkersuisooqataaniaannarlusi, naalakkersuisooqatigiileqqinnissamik atsioqatigiippisi imaluunniit qanoq? Tassa Atassummi pingaarnerpaajuarsimavoq ukua inuiaqatigiinni sassaalliitigisagut, inuiaqatigiit killiffiat aallaavigalugit taakku qineqqusaaritigisagut inissinnerusukkut tunngasut, aningaasaqarnermut, aalisarnermut, praktikkerfissat, qaasuit kommuniata avinneqarnissaannut tunngasut. Tassa taakkuusimapput uagut aalajangiisuunerpaat soorlu aamma partiit siuttuisa naggataamik oqallinnerani aamma taakku ersarissumik oqaatigivakka taakku aalajangiisuunerpaasimapput. Soorunami oqallinnerni isikkunikkiartuaarsimavoq kikkut qaninnerisimagiga aamma soorunami qineqqusaarnerni tamani erseriartuaartarpoq qiterpaarnerani suut qulequttat qaniffigisimagaat Atassumminngaanniit uagut qaniffigisimasagut allat suut qaniffigisimagaatigit. Taamaammat uani ullut kingulliit pisut sukkatsitsimapput. Taava ersarittorujussuanngorsimavoq Demokraatillu uagut qanittorujussuusugut, suliffeqarfiit ingerlatsinermut akileraarutaanut tunngasunut, inuussutissarsiornermut tunngasunut, taavalu aamma taamatuttaarlu soorlu Siumumut, aamma taamatut aalisarnermut aamma tunngasunut. Taamaammat pisut sukkatsitsimapput, taavalu aamma ullumikkut inerneqarluni tamaanga. Naalakkersuisoqarfiit marluk taakkua qulakkeertussaavasi sorliit tamatumani aalajangiiffigaasigit? Tassa taanna suli oqaatigisinnaanngilara, kisianni pingaarnerpaasimavoq suleqatigiilersunni pingasuni naligiimmik naapertuuttumik taavalu aamma siammasissumik suleqatigiinneq tunngavitsinneqassasoq taannali angisimavarput Atassumminngaanniit nuannaarutigisatsinnik. Andreas Uldum, Demokraatiniit ilissi qineqqusaarnermi allaat ullaap tungaa tikillugu oqaatigiuartarparsi naalakkersuisooqataanissaq pingaarnerunngitsoq. Taamaattorli nalunaaqutaq sisamanngoritsiartoq naalakkersuisooqatigiilernissamik atsioqatigiippusi. Suminnguaq tunngaveqarsusi imaluunniit sunaana neqitaalusiuk ilissi naalakkersuisooqataalersusi? Tassami qineqqusaarneq tamaat oqariartuutigarpugut aningaasaqarnerput iluarsartuunnissaa. Aamma taanna isumaqatigiissutigarput inuussutissarsiornermut ingerlatsisut sinaakkutaat pitsanngorsarnissaat taakku aamma isumaqatigiissutitsinniipput. Akileraarutitigut assigiinngitsutigut apparsaanissaq pitsanngorsaanissaq isumaqatigiissutitsinniipput. Taamaammat ajornanngissimaqaaq oqaloqatiginninnerput, siuttut nutaat isumalluarnartut uanga suleqatiginissaat taakku qilanaarisupilussuuara. Naalakkersuisooqataalernissaq pingaaruteqaleriasaarpoq. Isumaqarpunga naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutip imai taakku pingaarnerpaavisimapput. Maannakkut tassa qulakkeerparsi naalakkersuisoqarfiit marluk inuttalerneqarnissaat Demokraatininngaanniit. Sorliit naalakkersuisuuteqarfiit inuttalissavisi? Soorunami taakku suli oqaluuseraagut qanoq agguataarneqassanersut aamma tamarmik tamakku piareeriarpata nittarsaatikuttorumaarpagut taamaammat maannagaaq oqarnianngilanga sorliit uagut tassami oqaloqatigiissutiginerlutigit. Qularnanngitsorli aana, nalunaaqutaq massakkut arfineq-marlunngoritsiartoq, suli isumaqatigiinniarnerit ingerlanneqassapput, tallimanngorpat tulliani decembarip 12-ianni qinigaasimasut, Inatsisartunut qinigaasimasut maanga aggersarneqassapput ataatsimiisassutillu. Taamaalillunilu naalakkersuisuutitaqarnerit imaluunniit naalakkersuisunngortussat akuerineqartussaallassallutik sapaatip akunnerata tulliani tallimanngorpat. Suleqateq tassa Sivert Olsen taama oqarpoq. Naalakkersuisunut siulittaasunngortussaq Kim Kielsen taamaappa? Nalunnaqaaq. Tallimat siumut tiimissaavai. Taava soorunami siunnerfigivarput Kim Kielsenniissasoq. Tassa suliffissat nutaat imminut pilersorsinnaaneq atugarissaarnerlu. Taanna siammasittupilussuuvoq. Suliniutissat pingasut siulliit suuppat pingaarnerit? Tassa aningaasaqarniarnermut tunngatillugu aaqqiiniarnissaq. Suliffissanik taava pilersitsinissaq, suliffissaaleqineq aamma akiorlugu. Taava ilinniarnermut tunngatillugu qaffassaanissaq. Taakku tassa en, to, tre-gassat pimoorullugu sulissutigisassat. Tassa en, to, tre-gassanik oqarput suliffissat, taakkua suliffissaaleqisut amerliartuinnarsimapput. En, to, tre-gassaasinnaammat qanoq ilillutik, qanoq sorpiaat pineqarpat? Tassa piviusunngortittariaqarparput, aningaasanik sukkut isaatitsissuugut, aalisarnatta tungaatigut isaatitsiniarpugut, aningaasat taakkua ingerlaannavik suliffissanik tamakkuninnga inerisarfiusunik ingerlatissanngorlugit. Tassa nummer to, taava pingasut, taakkua tassa pingajuat, tassa taakkua suliffissaaleqisut aamma piukkunnarsarlugit taakkuninnga. Tassa taamatut ingerlasariaqarpugut, taava ingerlaqqinnissaa taakkua. Aamma ilinniagaqarnissaa, periarfissat suna tamaat ujartortariaqarput. Nammineq nuna manna ilinniaqassutsikkut, innuttaat ilinniaqatissutsikkut, inuussutissarsiornikkut allatigullu napatittariaqalerpoq. Tassa imaappoq paasisakka malillugit aalisarnermut suliareqqisarnerat taakkua suliffissanik pilersitsiffiussappat imaluunniit sorlermut? Tassa tamaasa aningaasanik inerisaaniarsarivugut ila aalisarnerminngaanniit pissarsiagut qanoq taasarpaat, ingerlatinniarpugut inuussutissarsiutinik taakkuninnga sukarsuarnut tunngatillugu. Takornariaqarneq inerisarniarparput, sissiikkat, mittarfiit allallu. Taava taamaalillutit inuusuttortagut toqqavillutik ilinniagaqarnissaannut sammivissanik aalajangersimasumik ingerlassaannut sunngorlugu pissagami. Tassa uani soorlu Partii Naleqqap naalakkersuisuutitaqarnermut peqataanissaa ilaatigut ilimagineqartupilussuusimagaluarpoq aammalu naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissumik imaattumik suleqatitta siivapisimasaanni, Partii Naleraq ilaatigut aamma allaqqisimagaluarpoq. Sooq Partii Naleraq peqataanngila? Uani partiit assigiinngitsut periarfissaritippai oqaatigisariaqarparput tassa tamanna ammavugut periarfissanik tunngatillugu. Naalakkersuisooqatigiit sorliissanersut nalunarpoq. Aatsaat ullumikkut ersarissivoq. Taava imaanngilaq partiit allat matsinneqartut. Suleqatigiinnissamut tunngatillugu ammapput. Aatsaat ualimut aalajangerpugut imatut pisoqassasoq. Aalajangipallanneruva taanna? Naa, aalajangipallanneerinngilaq. Pipallataanngilaq. Torersumik tamanna aamma suliaavoq. Kim Kielsen, naggataatigut tassa naalakkersuisoqarfiit qanoq agguataarneqarniarpat? Tassa saqqummiumaarpugut, massakkut oqaatigisinnaanngilaq qanoq kisianni allanngortiterilaassaagut massakkut piusuninngaanniit. Tassa imaappoq tallimat Siumumut marluk Atassut Demokraatillu. Ja. Taamani agguaanneqarniarput. Aap. Qujan takkussinnaavara. Naalakkersuisunngortitsisoqarmat soorunami aamma illuatungiliuttoqalissaaq. Siumut naalakkersuisunngortitsinerani peqataasussatut ilimagineqarluaraluartut Partii Naleraq naalakkersuisunngortitseqataanngillat. Taamatuttaaq Inuit Ataqatigiit aamma illuatungiliuttuulersussaapput. Partiit taakkua marluk qineqqusaarutimik aalajangiusimaniarnerat peqqutigalugu naalakkersuisunngortitsinermut peqataanngitsoorput. Hans Enoksen, sooruna ilissi naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqanngitsoortusi? Tassa uani isumaqatigiinniarnerit torersumik pisuerisaqarlutalu ingerlappagut taavalu ullaaq naamikkatta oqarpugut uagut uterfigeqqissavagut kisianni tassa suli aaqqissuussisugut immikkut ittumik nalunaarput qanoq oqalersoq. Taava isumaqatigiinniarnerit nanginneqanngitsoorput naammassineqarlutillu uagutsinnut ilisimatitsinertaqanngitsumik. Inuit Ataqatigiinni uani isumaqatiginninniuteqarnernut takkuttarpugut suleqatigiissutigineqarsinnaasut salliutillugit. Aammalu salliutittarparput nunarput pillugu suleqatigiinnissaq ujartorneqassasoq. Taannalu ujartorlugu nammineq isumaqatiginninniuteqarnernut ataatsimiinnernut takkuttarpugut. Kisianni soorunami taanna ajoraluartumik Siumumut naammassimanngilaq. Aammalu uranimut tunngasoq naapissutigisinnaasimanngillarput naak uagut Inuit Ataqatigiinniit naaperiuteqaraluartugut aamma uranimut tunngasuni oqarluta. Siumukkut killiliiniarnerat qummut nutaamik taanna inuiaqatigiinni taasissutigineqarsinnaasoq. Imaluunniit Inatsisartuni aamma aalajangiunneqartussatut saqqummiunneqarsinnaasoq. Inuiaqatigiinni taasititsisoqassanersoq. Soorunami peqataarusulluta saaffiginnissuteqarnikuuvugut qaaqqummatigut kisianni tassa uagut anguniakkagut ineqarnermut tunngasut taakkua taavalu aamma uranimut tunngasut aalisarnermut tunngasut aamma pimoorullugit annertuumik tassa akuersissutaateqanngitsut taavalu qilalugartassat qaleralittassat qaffanneqarnissaat ilanngullugu sukataarutigaarput kisianni takusinnaavarput isumaqatigiissummi taakku inissaqartinneqarpallaanngitsut taamaammat tassa ingerlariaqqissinnaanngilagut, uummaterput akigalugu uagut suli naalakkersuinikkut peqataarusunngilagut tassa pimooruteqqissaarparput qileqqusaarutitta timitaliiffigineqarnissaat tassa neqeroorfigineqaraluarpugut aamma inissanik kisianni taamaaliinnarlugu akuerisinnaanngilarput pissutigalugu anguniakkagut tassani ersarissumik ilanngunneqanngimmata. Illuatungiliuttuunissassinnut Partii Naleraq qanoq suleqatigitigissavisiuk? Soorunami partiit illuatungiliuttuusut suleqatigilluartarput. Suleqatigiissutigineqarsinnaasut suleqatigiissutigiumaarpagut. Pingaarnertulli oqaatigerusuppara, uagut illuatungiliuttuunissamut aamma piareersimalluinnarpugut. Nalunngilarput qinigaatitagut 11 inuit piginnaasaqarluartuusut aammalu nukittoorujussuarmik inissisimassasugut Inatsisartuni. Taannalu soorunami atorluarlugu qinersiserpassuagut mandaatiliinerat, uagutsinnut pisussaaffiliinerat, akisussaaffimmilu tunniussinerat taanna soorunami qamannga ilunngartumik atussavarput, aammalu Inatsisartuni politikkikkut angusinnaasagut ilungersorluta anguniarsarisarumaarlutigit. Tassa uani taakku anguniakkagut ilungersuullugit aamma anguniaqqissavagut aamma tunniutiinnarnianngilagut tassa takusinnaareerparput pingaartumik ineqarnermut tunngasut inuppassuarujussuit ilungersorlutik inuuniarsarisut akissarsiat anginerpaartaat ineqarnermut nakkartinneqartarput. Tassuunalu eqqorneqartartut tassa meerannguit allallu annertuumik atugarliortinneqarput. Taakkua apparsarneqarnissaat uagut ilungersuukkaluarparput kisianni taamaaliorusuttoqanngimmat taanna uggornartorujussuuvoq. Tassa takusinnaareeraluarpaa massakkut killiffik imaannaanngitsuusoq. Inatsisartut aggersorneqarnissaat kingusinnerpaamik decembarip 12-aanni aatsaat pisinnaassasoq ataatsimiinnissamik aggersaasussaq Lars Emil Johansen oqarpoq. Nunatsinni ilinniaqqittarneq soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Ilinniaqqittut 2003-mi 26-usinnarlutik 2013-imi 224-nut amerleriarsimapput. Tassa ukiut qulit ingerlanerini arfineq-pingasoriaammik amerleriarsimallutik tamanna Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. Ilinniaqqiffiusussani ilinniartitsisunngorniarneq suli soqutigineqarnerpaavoq. Nuummittaaq ilinniartitsisunngorniarfiusumi ilinniaqqinnissamik neqerooruterpassuaqartarnera iluaqutaasimasoq ilinniarfissuarmik maluginiarneqarpoq. Meeqqat atuarfiit nutarterernut tamanut malinnaatinneqarput, Dorthe Corneliussen oqarpoq. Tikaagullittussat sinneruttut akuersissutilinnut ammaanneqarput. Kitaani qamutilimmik tuukkartalimmik pisassat 16-it, qoorortoorsornermilu pisassat marluk, Tunumilu qoorortoorsorluni pisassat sisamat suli pisarineqarsimanngillat. Pisassiissutigineqartut tamakkerneqarnissaat qulakkeerniarlugu piniarnermut naalakkersuisoqarfik aalajangiivoq tikaagulliit 18-it pisassiissutigineqartunit sinneruttut kitaani kommuninut sisamaasunut ammaanneqassasut, tikaagulliillu sisamat Tunumi aqutsiveqarfinnut marlunnut ammaanneqassasut. Inatsisartunut qinersinermi qinigaasuni 31-usuni affangajai Nuummi najugaqarput. Avanersuarmiillu qineqqusaartuni Inatsisartunut isertoqanngitsoorpoq. Inatsisartunut qinigaasut tallimanngormat unnukkut Fisterrapput. Nuummilu nuannattunnguaqarpoq, tassami Inatsisartunut qinigaasuni 14-it Nuummi najugaqarput. Nuna tamakkerlugu isigissagaanni pingajorarterutingajassuit najugaqarput Nuummi. Taamaammat uani oqarsinnaavunga immaqa affangajai qinigaasimasut Nuummi najugaqarput. Kisianni soorunalimi tamatta kalaaliuvugut aamma angajoqqaaqarput ilaqutaqarput sinerissaminngaanniit assigiinngitsuminngaanneersut. Tasiilamili aamma tallimanngormat nuannattoqarpoq. Tasiilami najugaqartutut nalunaarsorneqarsimasut pingasut Inatsisartunut qinigaammata. Siorna Tunumiut eqqaalaassagutsigit aamma isertitaqanngitsooramik. Soorunami taanna ugguarineqarsimagunarluni maluginiarneqarsimavoq, taavalu aamma qineqqusaartoqarpoq qinigaalluartorujussuullutillu partiininngaanniit assigiinngitsuninngaanniit amerlanerninngaanniit. Illoqarfiit nunaqarfiillu ataatsimik Inatsisartunut qinigaatitaqartut tassaapput Paamiut, Maniitsoq, Ilulissat, Nanortalik, Qasigiannguit, Itilleq, Niaqornaarsuk Sisimiullu. Illoqarfiit marlunnik Inatsisartunut qinigaatitaqartut tassaapput Narsaq, Aasiaat aamma Upernavik. Avanersuarmiulli susaarput? Avanersuarmiut ugguarissagunikku aamma iluarserusussagunikku aamma tunumiusulli ilimanarsinnaasoq iliortoqarsinnaassasoq, tullissaani qineqqusaartoqalerpat, sassartitatik, nunaqqatitik, illoqarfeqatitik qinernerusinnaavaa. Isorliunerusullu sullinniarlugit qineqqusaarutit amerlasimammata qineqqusaarutit sorliit timitalerneqassanersut utaqqiinnarneqartariaqassaaq. Siumukkut Partii Naleqqakkullu eqqaassagaanni taakku eqqaasaqartarpaat, qineqqusaarutigisorujussuunikuugaat nunaqarfiit isorliunerusullu sullinnerulerneqarnissaat, taanna pingaartinnikorujussuugamikku. Tassa massakkut takuinnassavarput qanoq qinigaaffimminni iliuuseqassanersoq. Inatsisartuni qinerseriaaseq 1998-imi allanngortinneqarmat nuna tamakkerlugu qinersivik ataasiinnanngortinneqarpoq. Inatsisartuniiginnassaagut. Tasiilami Alivarpummi ilinniartitsisuupput, tallimanngormallu Inatsisartuni qinersinitsinni Inatsisartunut qinigaallutik. Atagu Inatsisartunngortut nutaat tassaasut Mala Høy Kúko aamma Laura Tannaajik ilisaritilaariartigit. Inatsisartunut qinersinermi 45-nik ukiulik Mala Høy Kúko 303-nik taaneqarluni Atassut sinnerlugu qinigaavoq. Nunaqarfimmiut kattussimanera uannut qinerserusullutik assut nuannaarutigisorujussuuara, aamma taakkua qinersisut tamaavimmik pilluaqquakka. Mala Høy Kúko aalisariutini Naalakkatut ilinniagaqarpoq, aammali ilinniartitsisutut ilinniagaqarluni maanna Tasiilami Alivarfimmi ilinniartitsisutut atorfeqarpoq. Tallimanik meeraqarpunga, nukappiaqqat pingasut, niviarsiaqqat marluk. Taavalu nuliaqarpunga aamma maanimiumik. Tamatta nuannaarpugut ilaqutariilluta ajugaasimaartorujussuuvugut. Tasiilami Alivarfimmi suleqataa 35-nik ukiulik Laura Tannaajik 186-inik taaneqarluni Siumut sinnerlugu aamma Inatsisartunut qinigaavoq. Nuannaaqaanga, tupaallaatigigaluarlugu kisianni Nuannaarnera oqaatsini nassuiassallugu nassuiaruminaappoq. Laura Dannaik ilinniartitsisutut ilinniagaqarpoq marlunnik meeraqarluni, siornatigullu ukiut arlallit Qaqortumi najugaqarsimalluni. Aasaq maani feriarnikuullunga Tasiilami, qilerninni tassa mala pilerisaaraminga maanga uternissannut. Pileritsannerma tassa maanga atorfinikkama aamma nalaatsorneriinnakkut qinaqqusaaqatigiilluta marluullutali iserluta nammineq oqarpoq marloriaammik uanga ajugaavunga. Nuanneqaaq. Maluginiakkama ilagivara aamma Tunuminngaanniit arlallit. Ja. Iserput. Inatsisartunut qinigaasuni 31-usuni sisamat Tunumeersuupput. Ilinniartitsisut marluk saniatigut Justus Hansen Demokraatineersoq aamma Ittimangiu Bianco Inuit Ataqatigiinneersoq aamma qinigaapput. Qinersisartut immaqa anniarisimavaat kingullermik isertitaqannginnerput maanngaanniit Tunuminngaanniit. Taava qinersisartut kattunnissaat, tassami kattuffeqarnissaat oqariartuutigisarparput qineqqusaarnitsinni. Aamma taanna oqariartuut tusarluarsimavaat, taava kattuffeqarlutik massakkut iluatsipput qinersisartut. Ilinniarlutik naammassisut persuarsiortut uanisulli takusagut amerlissappata imaluunniit ilinniarlutik uniinnartartut ikilissappata allaanerusumik iliuuseqartoqartariaqarpoq. Ujan. Ilinniartut 18-ilinneqanngitsut nammineersinnaalernissamik tungaanut ilaqutarsiaqartarnissaat, aasaanerani pikkorissartitsisarnerit angajoqqaallu peqataatinneqarnerunissaat ilaatigut aqqutissaasinnaavoq. Sisimiuni GUX-imi Ann Yme atuartut ilinniartut uniinnartartut ikilisarneqarnissaannut unammisitsinermi taama siunnersuuteqarsimasut ajugaapput. Atuaqatigiillu ukua 10.000 koruuninik ilinniartut taamaatiinnartartut ikilisinniarlugit suleqatigiissitamit akissarsipput. Suleqatigiissitallu ukusulli naammassisut amerlisarnissaannut sulinissaa tullinnguuppoq. Inatsisartuni ilaasortanngortussat tamaasa KNAPK pilluaqquai. Ukiuni kingullerni arlaqalersuni naammassinaveeqqasoq tassaavoq Inatsisartut aalisarnermut inatsisaat. Inatsit naammassiniaqqullugu Inatsisartunut ilaasortanngortunut nutaanut kaammattuuteeqqissavarput, KNAPK allappoq. Inatsisartunngortut naalakkersuisunngortussallu naatsorsuutigisinnaavaatigut nunatsinnimi aalisarnerup suli inuussutissarsiutini pingaarnerpaatut inissisimanerat tunngavigalugu suleqataarusuppugut, KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen allappoq. Saamit Noorip avannaaniittut amerlasuut namminneq oqaatsitik atorsinnaanngilaat. Taamaammallu nunatsinni oqaatsitsinnik atuilluarnerput nuannaartoraat. Tusagassiortoq Saamit Nunaanneersoq qinersinermut tunngatillugu nunatsinniittoq naapipparput. Tusagassiortoq Liv Inger Sundby NRK Sámi TV-mi aaqqissuussuusoq qinersinerup inernera pillugu qinersisartunik ullumi isumasiuivoq. Kalaallit oqaatsiminnik atuilluarsinnaanerat kulturikkut kinaassutsip nukittunera saamit kalaallinit isumassarsiffigalugu atorluarsinnaagaat NRK-mi tusagassiortoq isumaqarpoq. Vi har veldig mange som har mistet sitt eget språk. Noorip avannaani saamit amerlasoorpassuit saamisut oqalussinnaanngillat. Saamisullu oqaatsit atorneqarluaqqilernissaat iliuuseqarfigineqarpoq. Kalaallit Nunaannilu oqaatsit atorneqarluartut takusinnaavara. Inatsisartunut qinersisoqarnerani malinnaanerminni saamit kalaallillu atukkamikkut assigiissuseqartut Liv Inger Sundbyp malugniarpaa. Vi har så mange felles Inuit saamillu assigiinnik suliniuterpassuaqarpugut. Meeqqanut inuusuttunullu oqaatsit inissisimaneri, inuusuttut atugaat, imminut toquttarneq, peqqinnissamik ajornartorsiutit, inuusuttut illoqarfinnut nussornerat, ajornartorsiutini assigiissutigaagut. Assigiinngissuseqaraluarlutalu aamma assigiinngissuserpassuaqarpugut, tusagassiortorlu isumaqarpoq saamit ajornartorsiutaanut aalajangersimasumik aallaaveqartoq. Saamimmi nunani sisamani assigiinngitsuni najugaqartutut oqaatigineqarsinnaapput, tassalu Norgemi, Sverigemi, Finlandimi Ruslandimilu. Så vi har mange grenser. Nunarput killeqarfippassuaqarpoq. Taamaattumik ilissitulli periarfissagitsiginngilagut. Oqaluttualiornermik unammisitsineq Allatta 2040 inuusuttunut 15-init 25-nut ukiulinnut saaffiginnittoq peqataaffigineqarluareerluni ajugaasut qulit avammut nalunaarutigineqarput. Oqaluttualiat 32 nalilersorneranni malunnarsimavoq arlallit siunissaq taartutut aammali isumalluarfittut takorlooraat. Ilaatigut aatsitassarsiornermik, pissaaneqarniunnermik, asanninnermik, pisuutut piitsutullu inooriaatsinik assigiinngeqisunik nappaatinillu ulorianartunik atugassaqartitsiffiusoq. Ajugaasut qulit Nuummi januaarip naanerani naapisinneqassapput, Nuummiinnerminni allatatik ataatsimut atuakkiassatut saqqummerseriaannanngorlugit suliareqqissavaat. Filmi piviusulersaarusiaq Sumi mumisitsinerup nipaa DVD-nngortinneqarpoq. Piviusulersaarutip saniatigut aamma minutsini 30-ni filmiliat nutaat pisoqqallu takuneqarsinnaapput. Soorlu Katuami decembarimi 2010-mi appisimaarnerat 2012-imilu nipilersoqatigiit sineriak sinerlugu Qullissat tungaanut angalanerat isiginnaarneqarsinnaalluni. DVD kalaallisut qallunaatut tuluttullu allagartalersugaavoq, saqqaalu aamma tuluttuumut muminneqarsinnaalluni. Taavalu juullisunnilaartumut. Nissiaqqat pequillaqqissut juullernissaanut qilanaalereerput. Isiginnaagassiarmi sanasoq nissiararlumik taaguuteqartoq arfininngorpamiit isiginnaartitsissutigineqaqattaartussanngorpoq. Nissiaqqat pitsaanngitsumik pineqaraangamik. Juullimi pilluarit. Pitsaasumillu pineqaraangamik. Isiginnaagassiaq una taama taaguuteqarpoq, sanasoq nissiararlu juullilernerani isiginnaartitsissutigineqartussaalluni. Nissiaqqat ilaat ataasiinnarmik misigissuseqannginnamik misigissutsit assigiinngitsut aamma ingerlattaramikkit. Misigisaramikkit taanna ersersinniarpara. Meeraallutit takunikuuarma. Sanasoq Andersen nissiararlu isumaqatigiipput nissiaraq sanasunnguussasoq, taavalu sanasoq nissiarannguussasoq. Juullip inuanik ataataqaraanni sanasuimmik naapitinnissaq kissaataasarpoq. Ilaama taamanikkuumik. Nissiaqqallu assigiinngitsunik piginnaaneqarput. Taannaqa unnunnissaa. Nissiaqqallu inuttut qanoq ittuuneri aamma ersersinniarneqarput. Uanga malugisinnaasanni asanninnerujussuaq. Asanninneq, angakkuarneq. Sanasuk ilaqutaanik aamma inuttaavugut uanga tassani niviarsiaraasaarpunga naalanngittuppilussuaq Nivimik atilik. Juullerpaluttuuneralu misigissutsinik attuivoq. Juullimi pilluarit. Ilaqutariit soorlu juullisiornerat, qamuuna asanninnermik soorlu kissalaarneq misigeqqinnartutut uanga misigivara. Tassaapput sapaatip akunnerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, sapaassuillu aappaat atorluassimaarisiuk.